vyerekeye indero y'ubwenge ubuhinga n'ubumenyi butangirwa ku ishure aho Uburundi nababwiye yuko buriko burirondera kubera bwagiye burashiraho amaprograme buhindura inyigisho ibitabo ariko ugasanga kenshi barazana inyigisho zidahagaze kwisuzumwa ryabaye isuzumwa ryerekana ibyakozwe neza ibyakozwe nabi ibitegerezo gutezwa imbere n'ingene bohindura kugira ibintu bimere neza ugasanga rero ubu abana nta bumenyi bafise baragiye barabahereza ivyo vyigwa barabisoma kumbure nabo ntibazi kubivuga barabisoma ntibazi no kuvyumva barabisoma ntibashobora kubikoresha mu buzima bwabo bwa misi yose maze n'imbere yuko babikoresha mu buzima bwabo bwa misi yose ugasanga umwaka uheze ugasanga abanyeshuri bayobegwa barofise amanota mabi biteye isoni ugasanga ahubwo n'igitigiri c'abanyeshuri bashobora gusoma no kwandika bahejeje wa gatandatu bahejeje ishure shingiro bahejeje n'ishure yisumbuye inyuma y'ishure shingiro ugasanga abana nta bumenyi bafise mu gukoresha ururimi rw'ikirundi ntibabwira ubumenyi mu gukoresha igifaransa ntibashobora gukoresha ubwo gusoma no kwandika kugira ngo bayiteze imbere mu bikorwa vya misi yose ugasanga n'umuntu arashikaho yitwa ko yaje kaminuza yashika imbere y'igifaransa akabona umuriro hageze ko avuga akabikiragi icongereza coco banacize na nabi ikirundi ni kwa kundi kavanga ikirundi akavanga igifaransa akabura na kimwe yosorongora mu mvuguti uyu muntu arazi ubwenge ubwo bwenge buboneka mu kirundi ubwo bwenge buboneka mu buhinga buboneka mu rurimi rwo gukoresha mu gukora ibikorwa mu kugwiza umwimbu mu gukora akazi urumva ugaca usanga rero ni kubera iki ivyo bintu baza barahindura bizana batabitegekanije neza ndetse iryo suzumwa ryabuze kubahiriza ibyavuye mu isuzumwa ukabikoresha kugira ngo ushobore kurondera intambwe ikwirikira kugira ngo ivyigishwa mu ishure bivemwe ubunyimenyi n'ubushobozi uca usanga ivyo byose bataye mu rudu bicayibura uburyo zibona batwaye abanyeshuri bitigira birengeye kubera mu ishure nta mashuri ahari amashuri ahari ntiyubatswe akurikije ibisabwa guhera ku ntebe guhera ku gasima hasi guhera ku madirisha guhera ku bwaguke n'uburebure bw'ishuri ugasanga hari ibitigiri birengeye ishuri abana bicara hasi ugasanga umwana aho kumurungika mu ishuri wamurungitse kwicara muri ryavu mu migenzo y'ikirundi tuvuga tuti kirazira kwicara hasi kirazira kwicara mu ivu ukamurungika ahantu ntaronka n'ahaja kwituma zangeso mbi tubuza abana bari muhira ugasanga nizo turungitse ishuri ahubwo ngo bigishe kuko ishuri mwigishije kwicara hasi akandikira hasi ntuzomwigisha isuku y'impuzu tuzoheza mwigisha isuku y'igitabo isuku y'ibikoresho by'ishuri urumva rero bagiye mu ishuri itariyo bakabura n'ibitabo bakaronka abigisha usanga ivyo bihinduka bapfa kubibaterera ko kubera imigambi ya politike ari icituma bamenya ico binjiza mu ishuri bamenya ibitabo bayiza bamenya abigisha bazana ivyo rero gacu usanga samashure sabigisha ku gitigiri sabigisha ku bumenyi ugasanga abigisha bashitse mu ishuri umenga ntacafafana n'ishuri bya bitigiri uko byanditse sivyo vyubahirijwe bya bitabo za nyigisho yategerezwa kuronka sizaronse urumva nawe bwa bumenyi rega umuntu atanga icafise ubumenyi rero atabufise abana baca baza muri iryo shure batagira igitabo bicaye nabi mu ishuri baca basohoka babona umuriro batashoboye kumenya gusoma no kwandika badashobora no gukuramwo ubumenyi ngo agende ahejeje amashuri afise urupapuro mubwira uti ko ufise urupapuro ugenda ukore bino bintu bakaba ari babandi bukuja gutonda umurongo gusaba akazi ubwo buzi nta buhari kandi muri kino gihe bategezwe barafise ivyigwa vyategerezwa kubigisha bonyene gukora ubuzi kwitegurira ubuzi gutegura gutanga akazi rero usanga iyo ndero twebwe twahereye ku ndero runtu uca wumva ko n'indero bumenyi itaboneka amashuri arahari ibitigiri rero birabuza abana kwiga birabuza abigisha kwigisha ivyo bitabo bitahari bidakwiye birabuza aho rero n'igihe uvuga uti umwigisha ariko arigisha afise umutima abuza ubumenyi nuko ntibaronka ntuze ivyigwa nkarisha bwenge by'abigisha ivyo bakurikirana bagasuzuma kugira ngo uwuzi byinshi afashe abandi ubishoboye afashe abandi
kumbura aje no mu yandi mabanga atuma afasha abandi. Ivyo vyose ivy'umugambwe uri ku butegetsi nivyo bashira imbere. Urumva ndetse n'ivyo ucushira ko rero ingorane z'uko ayo mashure barandika ko azoboneka, mbwa kubera atamahera yayo bategekanije ko kuntu vy'igihuti bigenda birasita imigambi yose yari ihari, yaba imigambi y'iterambere birasita, yaba imigambi yo gufashanya n'ibindi bihugu n'andi makungu, usanga izo programme baza ziza zisita, ugasanga ntibigeze bimwe ni nko gusakiranya, ugasanga amahera ukuntu yari yategekanijwe ntahuye n'ibi vyiyumviro bishasha byo kwigisha abafise nk'ubuhinga. Bagategekanya ngo uhejeje ishure shingiro umwana naje mu mashure y'imyuga. Ivyo vyari vyiza cyane. Amashure y'imyuga n'amashure yugurura inzira y'ubuzima. Ayo mashure nayo ntayahari. Ukavuga uti mbega hari amashuri angana gute? Amashuri yo bangana n'amakomine kumbure. Ukaca wiyumberere urugendo ushobora gufata uva ku ikomine ugenda ku rugo rw'umuntu. Uravye hariho n'amakomine manini cyane. Nimba hari amashuri 120 nangahe, amakomine ari 120 nangahe, wumva abana bazokwiga gute? Ayo mashure niyo yategerezwa rero kuba yugururiye abana bose bavyifuza. Bose bavyifuza kugira ngo bahiga imyuga ijanye n'ubuzima barimwo muri commune, n'ubuzima barimwo muri province, n'ubuzima barimwo mu gihugu. Amakomine yashobora no gusangira ubuhinga, ukavuga bati nimba hariya mu Rumonge bazokwiga ivyerekeye guteka, ivyerekeye kuroba, ivyerekeye ubuhinga bujanye n'igiterwa kinaka kihaba canke niyo si yaho ihaba, bagaza barakabakabanya, ariko uzi neza ko umwana yize umwuga ujanye n'ubwo buzima bwaho hantu hari no hirya, hanyuma akaba afise abigisha babizi, akaba afise ibikoresho amashuri, akaba afise n'ivyo bikoresho nshigikiranyigisho. Ivyo rero ntabihari. Ucumva ko rero ko abana baraheza n'iyo shure y'intango, iyo shure y'intango y'ishure shingiro akayiheza akaburi yaja, abuzi yaja ucumva ko aja mwibarabara. Noneho kumbure niyo myuga ni kwizina, ukaca rero baja ngo nyuma y'ishure shingiro naho nyene akaburi yaja, hagera kuja muri university akaburi yaja. Urumva ko ya ntegekanyo y'inyigisho, ya ntegekanyo y'indero nyigisho ibuze, kuko itegekanyo y'icigwa, gutegekanya icigwa, gutegekanya ibitigiri, gutegekanya ubumenyi bw'abigisha byategezwe kujana n'amafaranga bijana. Numva rero iyo ndero yo mwishure nayo irafise ukuntu yandukirwa n'indero runtu ibuze, ihereye muri bamwe bategeka kuva hasi gushika hejuru, muri za mvugo zibi no muri bya vyiyumviro bibi. Kuko mu gihe mwishuri usanga umwana ariko uriko umuhimiriza kwiga, ukamukarira no kumuhanuka muhana, uje usanga hariya umunyepolitike nawe ariko avuga ati amashuri ntacamaze, igihugu cishwe n'abize amashuri. Uri kumuhimiriza iga kumenya ururimi, kuko ntushobora kumenya icigwa ururimi utaruzi, ngo izo ndimi ngo ntaco zimaze. Urumva rero hari ico cuko habuze igikorwa camagiriranire hagati y'inyifato y'abategetsi, hagati hamwe inyifato y'abategetsi n'impuze n'ihangiro ry'indero n'ibikorwa byo mu ndero. Ari naco gituma ucusanga nayo nizo ntegekanyo z'ivyigwa, integekanyo z'ibitabo, integekanyo y'ingene leta ishaka gusotwara indero hafi canke kure, usanga bashaka kubikora uko umutegetsi aje avyishakira. Ari naco gituma izo nama rukokoma zose zama ziriko ziraba, twama dusaba, hariho inama rukokoma imaze igira hakwira umwaka yasohoye icegeranyo, tugira tuti ehe nibarabe ivyegeranyo vyavuye mu nama rukokoma 2014 2021, bashire hamwe barabe impanuro zatanzwe n'abahinga, bashire hamwe barabe impanuro zatanzwe n'abavyeyi, barabe impanuro zatanzwe n'abigisha, barabe ingene ibindi bihugu bikora, kuko imbere y'ugushikira kuri ivyo vyegeranyo mu biganiro bakora barerekana mu bindi bihugu ingene bigenda, ibihugu byateye imbere, gituma byateye imbere bihereye ku ndero. Ivyo rero nico gituma mu gihe hariho ejo wayo umunsi mukuru ujejwe indero igihugu c'u Burundi, duhereye ku mushikiranganje w'indero
categerezwa kwicara bakiyumvira indero Burundi buriko buratanga koko n'indero rundi indero bumenyi indero ishobora kudufasha ko igihugu c'u Burundi kiba igihugu c'akarorero mu iterambere, igihugu gishobora kuba nyabagendwa, igihugu gishobora kugira ico gitanga, kuko igihugu murazi ko kitaba kiri mwizinga gitegerezwa kwerekana ico gisohora. Mbega kiradandaza ubumenyi, kiradandaza ubuhinga, kiradandaza umwimbo. Ivyo byose bituma aho uko bafata ngo baca barondera uwo bavyagiriza. Iyo babonye ko byataye ko amazi biragiriza intwaro za kera, hasigaye ko navyagiriza n'abasogokuru, biragirizwa bigisha, biragirizwa amasendika, biragirizwa. Rero abarundi umuntu yarakwiye ati jewe umunsi nje gutwara ubu ndafise itegeko ibwirizwa ryo gutwara ntwarira igihugu uno munsi nejo hazokurikira. Ndafise itegeko ryo gushika ku mwimbo mwiza, wa mwimbo ushaka naguma ndondera ku bandi nciyamamaza uwo mwimbo ntegerezo ko jewe nyene nerekana ko nshobora kusohora, nerekana ko nshobora kugira intambwe. Nejo bakavuga bati iki gihe nahakoreye naratanze umwimbo, uwo mwimbo watanze ngibi ivyamwa by'uwo mwimbo, ngaba abanyeshuri basohotse muri ibi, ngo ubuhinga bwavuye muri ivyo. Urumva rero nico gituma mvuga nti indero mu gihe batoyumvira yuko ari indero itanga ubuhinga n'ubumenyi bugufasha iki gihe turimo na kazoza k'igihugu nako ibihugu duhana imbibe n'amakungu, aho ucumva yuko atoco byo bidufashije kumviriza guhimbaza iminsi yagenewe indero.